Jónas Geir, Gunnar Sigurðsson sagði á dögunum að hagnaður hefði orðið af rekstri Baugs á síðasta ári. Hversu mikill þessi hagnaður? Það var ágætis hagnaður á félaginu. Allar þessar fyrstu tölur. Við munum kynna það fyrir stjórninni fyrst og síðan getum við sagt frá því. Gengi bréfafélagi eigu Baugs hefur fallið mikið á síðustu vikum og mánuðum og þá hefur því verið spáð að sala á smásölumarkaði Bretlandi muni minnka mikið á næstunni. Þetta náttúrulega það sem að Baugs sérhæfir sig í og það smásöluverslun í Bretlandi. Það hlýtur að koma mikið við ykkur. Erfið staða? Já, það hefur nú verið þannig að erfileikar í smásölu í Bretlandi hafa nú aðalega verið á síðum blaðana. Auðvitað svona ákveðin merki það að neysla muni draga saman í Bretlandi. En við teljum okkar vörumerki vera ákaflega vel stödd. Það mikil eftirsótt eftir okkar vörumerkjum inn á aðra markaði. Við sáum Miðausturlönd, Asía að koma mjög sterk inn og mikil ásókn að fá að opna verslanir undir okkar vörumerkjum. Við höfum verið að fara inn í Rússland. Þannig að við erum að skoða mjög mikið að tækifæra. Eru þetta þá markaðir sem að kannski ekki að verða eins mikið fyrir barðinu á þessari undirmálslánakrísu eins og kannski Bandaríkin og Vestur-Evrópa? Ég var nú í Dubai fyrir einhverjum þrem vikum síðan og menn könnuðust nú ekki mikið við þetta vandamál. Það greinilegt að það hefur orðið einhver tilfærsla á peningum. Stendur til að draga saman einhver staðar innan Baugs. Þeir eru náttúrulega fyrirtæki sem hefur ekki verið mjög, ég ekki þekkti fyrir það að selja fyrirtæki út úr samstæðinni, en þetta hlýtur að koma líka við ykkur. Við höfum tekið þá á ákvörðin að einbytta okkur svona stærri félögunum okkar og stærri vörumerkjunum okkar. Vegna þess að við höfum sagt að við verðum að einbytta okkur því sem getur vaxið fyrir utan Bretland. Og hérna við erum að vinna í því að gera það. Jón segir það þó ekki endilega því að minni eignir verði seldar úr fyrirtækinu. Hversu illa hefur þessi krísa komið við Baug? Hún er alltaf komið illa við okkur vegna þess að hefur verið lækkun á hlutabréfum en þetta er einhver stórkostlega tölur á síðasta ári og við höfum verið að sjá tækifæri í þessu. Í staðinn. Og þú þvert ekkur fyrir það að Baugur standi höllum fæti eins og orðrómurinn erum. Ég hérna get fullir það að Baugur standur ekki höllum fæti. Tölum aðeins um tapfélaga sem eru í eigu Baugs á stórum hlutallir. Versta tapið náttúrulega FL Group með 67 milljarða króna og þetta náttúrulega Íslandsmet og þið sláið ykkar eigin met því að Dagsbrúnar draugurinn var þá töpuðu 7 milljörðum. Eftir á að hyggja hafa rangar ákvörðunar og mikið tap sem engin töfuð þessi tvö fyrirtæki kallað á meiri aðkomu ykkar inn í stjórn þessara félaga og félaga í ykkar eigu. Við höfum náttúrulega rekið þá stefnu í okkar skráðu félögum að segja söguna eins og hún er. Og ég held að sé engum greiði gerðu með því að reyna að fegra eitthvað bækur með því að taka ekki raunmat eigna. Við höfum sérstaklega fyrir síðast ár verið mjög harðir á því að nú skuli tekið til og allt, hérna, öllu skúrað út sem einhver vafir á að standa ekki undir því verðmati sem í bókun. FL er náttúrulega sér mál, við komum að því mjög seint á síðast ári. Þar sem við sáum fram á það að félagið var að lenda í verulegu vandræðum eða við myndum ekki koma með eigið fé inn í það félag. Og það var nú bara í desember sem að við svona tókum forust í því félagi og það var alveg klárt hvað við ætluðum að gera. Við ætluðum að minnka áhættu félagsins, við ætluðum að venda þessar lykileiknir og það hefur verið stefnan og auðvitað að félagið er búið að tapa miklu og það kostaði ákveðið að komast í var með FL. En hefðu ekkert gert að þá væri þetta líklega ekki bara til. Þetta er félag sem skilaði 44,6 milljarðar króna hagnaði árunum 2006 og alls 69,2 milljarðar króna hagnaði árunum 2002-2006. Tap síðast árs er því meira en samanlagður hagnaður síðustu 5 ára og rekstrakostnaður félagsins á síðast ári var 6,1 milljarður króna. Hvers vegna var ekki gripið inn í fyrr en gert var? Já, ef við skoðum 6 mánuða tölur FL með minnir þá hefði félagið verið í góðum hagnaði. Og síðan snýr þetta mjög hratt við, eins og við vitum. Og hérna... Hafður þú hugmyndu með þennan svakalega kostnað? Nei, þessi kostnað náttúrulega þegar sama kemur náttúrulega verið lóvart. Og við höfum sagt það að sem leiðan til hluta núna í félaginu að svona kostnaðskipulega kom ekki til greina. Nei. Var glannaskapur í rekstrinum? Það hefði mátt gera miklu betur. Var glannaskapur í rekstrinum? Já, glannaskapur og ekki glannaskapur, ég held að hérna lærdómurinn af þessu er náttúrulega það og við sjáum fleiri eignarhaldsfélög verið að lenda í sama ástandi með það þessar stóru eignir þegar að fyrir að halla undan fæti á þessum mörkuðum að þær geta náttúrulega komið mjög illa við menn þegar þær lækka. Hefur þetta kennt þér að vera harðari við þína stjórnendur í fyrirtækjum sem Baugur á í eftir þetta?
Ég held að Baugur hafi nú alltaf predikara það svona þessa bónus aðferðafræði sem að við hérna svona bjuggum til fyrir 18 árum síðan. Við hérna reynum svona að kæra mönnum það að hver króna skiptir máli og oft er króna betri sem sparast heldur en græðist. Hvað var það starfslokasamning Hannesar Smárasonar upp á 90 milljónir króna, segir Jón Ásgeir að það hafi verið hluti af ráðningasamningi hans og að ekki hafi verið annað hægt en að standa við hann. Hann skilur hins vegar þá gagnrýni sem komið hefur fram að leysa forstjóra út með starfslokasamningi þegar hann hefur ekki skila góðri afkomu. Þú hefur sagt only the paranoid will survive. Hvað meinarðu með því? Ég held að sko menn þurfi sérstaklega á svona tíma að vera algjörlega paranoid yfir umhverfinu af því að það svo mikla sveiflur bara frá degi til dags. Að menn þurfa að vita gjörsamlega hvað er að standa og vera mjög meðvitað hvað er að gerast í kringum sig. Og ég segi að við þurfum að vera vakandi og tánum allan sólarhringinn. Og sagður daginn í viðtali hjá mér að þið mynduð slaka aðeins á í fjárfestingum og bremsa aðeins af og svona íhuga betur og horfa betur á fyrirtækin sem þið eigið núna. Wall Street Journal hefur sagt að þið íhugið, Baugur íhugið yfirtöku á þremur verslunarkeðum, Saxi Bandaríkjunum, Moss Bros og Debenhams í Bretlandi. Er þetta rétt? Við höfum náttúrulega tilkynntu það fyrir jóla, við varum að skoða Sax. Við tilkynntu það í líka fyrir jóla að það væri hugsanlega áhugja á Moss Bros. Það er náttúrulega fyrirtæki sem við eigum ákveðin hlut í dag og hafa þess að verið komin svona á borði hjá okkur. Og hérna, við erum að skoða þetta og við erum að skoða Sax í samstarfi við aðila frá Miðausturlöndum sem hafa sýnt mikinn áhuga á því og að keyra það áfram. Og við erum bara svona velta þessu fyrir okkur, þessum fjárfestingakostum. Er þetta að stíga bremsuna og huga bara þeim fyrirtækjum sem þið eigið í? Við höfum átt í þessum félögum mjög lengi, þannig að hérna, þau hafa í raun verið á borðinu hjá okkur. Já. Við höfum ekki verið að fjárfesta í skráðum nýjum tækifærum á markaði. Við höfum verið að hlúa þessum fyrirtækjum sem við eigum, þetta nægverkefni er. Kannt þú eitthvað að hægja á? Já, við kunum það mjög. Maður að vera svo gamall, Sindri. Hver er ykkar fókus í dag? Þú segir einmitt að það verði skorið niður og Jón Sigurðsson einmitt sagði að nú verði skorið niður og það er allir að tala þetta að skera niður. Hvað er allir þið að skera niður? Við meðum ekki alveg blanda þessu saman, sko. Við erum hluta í FL Group og við höfum beint þeim tilmælum til FL Group að skera niður sinn kostnað og ég veit þess að FL Group er að koma sömu skilabúðum til fyrirtækja sem að þeir eru leiðandi í fjárfestri eða svo í Glitni banka. Mm-hmm. Við teljum að menn þurfum virkilega að taka til og sérstaklega í fjármálugerum að þar þurfum menn að spara verulegar fjárhæðir á næstu missum. Jón Sigurðsson reyndar sagði að þeir myndu skera niður rekstrarkostnað frá 6,1 milljarði niður í 3 eða þar sem 50%. Þetta er rosalega mikið. Við þurfum að gera betur en það. Sérðu fram á uppsagnir í félögum sem Baugur á í? Við erum 71.000 manns sem vinna undir fyrirtækjum sem að Baugur er leiðandi fjárfestir í og menn eru að horfa í kostnaðin, menn eru ekki svo mikið vöxt, allavega til dæmis ekki í Bretlandi á breska markaðinn, menn eru ekki svo mikið vöxt og menn eru að spara í kerfinu og það eru þau skilaboð sem við erum að senda út. Já, þannig þú útilokar ekki uppsagnir? Ég útiloka ekki uppsagnir en hérna, við sjáum í verslun er mikill veltur hæði. Þannig að það er ekki endilega verið að segja fólki, það er kannski ekki verið að ráði í staðinn. Tölum aðeins um bankakrísuna sem að er kannski alveg óhætt að segja að nú ríki. Hver er staðan á bankamarkaði? Ég held að staðan á bankamarkaði sé miklu verri heldur en menn er að tala á Íslandi. Og ég er svona að maður er hálf hissa hvernig stjórnvöld tala. Auðvitað verður menn að tala eins og allt sé í góðu lagi. En það þýðir nú ekkert að blekkja erlenda aðila sem sjá skuldaálag á bönkunum. Við erum að sjá alltaf þrefalt skuldaálag á íslensku bönkunum með við fyrirtæki sem eru hafa verið talin í miklu vanda. Mm-hmm. Og það er náttúrulega eitthvað þess að áhyggjur af og taka á. Ég held að menn geti ekki bara stungið hausnum í sand og svo að þetta er allt í lagi og þetta reddast. Menn tala náttúrulega um að bankarnir munu koma til með að sameinast og fjármálastofnunin sameinast. Ég held að sparisjóðakerfið verði að taka til hjá sér. Ég held að það sé augljóst. Já. Og mikið hefur verið að tala um hvort að þeir fari undir Kaupþing? Ég veit ekki. Ég tel það að sparisjóðnir eigi mjög svona litla framtíð í þessu umhverfi eins og svona margir og litlir. Já. Ég held að verði mjög hratt fari eitthvað að staði í hjá þeim. Já. Og stjórnvöld verða náttúrulega að passa það að menn geti hagrætt í þessu kerfi. Já. Þú átt stóran hluti að þið Baugur eigi stóran hluti í Glitni. Hefur þú áhuga á sparisjóðunum? Ég held að
Glitnir eins og önnur fjármálafyrirtæki eru náttúrulega að skoða með hvaða leiðir geta hagrætt á markaðinn. Og ég tel að það sé skylda manna þegar skuldaálagið hækkar svona, það er því náttúrulega að menn þurfa að selja peningana með dýrari hætti og þá verða menn á móti að reyna að hagræða svo að það fari ekki allir svo kostnaðar út í verðlag. Segir Jón Ásgeir sem útilokar ekki að Glitnir muni einn daginn taka yfir sparisjóðuna. Ég vil ekkert útiloka neitt í þessu. Ég eins og ég segi, ég vil að það ég held að sé öruggt að eitthvað muni gerast, það muni einhverju hluti fara á hreyfingu í þessu. Við sjáum að það eru sömu eigendur á Straumi og Landsbankanum. Ég meina það hlýtur að vera augljós hagræðing á þeim bænum. Og eins og ég segi, í sparisjóðakerfinu líka. Já, hvað getur? Nú hefur fjármálarlífi verið, ríki verið svolítið gagnrýnt fyrir að koma ekki betur til móts við fjármálageran. Hvað geta þær gert til að koma betur til móts við fjármálageran? Þetta er alltaf mjög svona, það er erfið staða fyrir ríkið að ætla að koma fram með einhverjum kröftugum hætti af því þá er lesið það að sé paník ástand. Mm. Það er nú kannski ekki það sem að menn vilja koma á. En auðvitað búa bankarnir við það og það er það sem að hérna, þessi svokallu rating fyrirtæki er að gera athugasemd að kannski eru bankarnir orðnir og stórir fyrir þann seðlabanka sem stendur á bakvið hann. Já. Bakvið bankarna. Mm-hmm. Og jafnvel í ríkið líka. Þannig að hérna, ég held að langtíma sjónarmið fyrir ríkið sé ekkert annað heldur en að við skoðum alvarlega aðild að Evrópusambandi. Já. Af því að ég held að það ef að það gerist þá eiga bankarnir framtíð hérna á Íslandi. Mm-hmm. Ég held að í núverandi kerfi verði mjög erfitt fyrir bankarnir að stækka. Vegna þess að menn munu alltaf setja spurningarmerki við það. Er Seðlabankinn og ríkið í þessu landi nógu sterkt til þess að styðja við svona stóra bankastjórn? Já. Hefur að kasta krónunni? Ég held að við munum lenda í því að krónan er ekki framtíðargjaldmiðill, en hins vegar er allt tal það að tengja krónuna við evruna eða taka upp evruna á þess að var í Evrópusambandi. Það er náttúrulega bara eitthvað hjálp sem að stendst ekki í skoðum. Því að þá ertu í raun alltaf með Seðlabankana íslenska sem hérna endastu. Já. En ég held að með Evrópusambandinu þá náttúrulega höfum við aðgang að Evrópska Seðlabankanum sem að gjöra breyti myndi. Já, en það gerist allavega ekki á þessu kjörtímabili. Já, mér finnst stundið skrítið að ríkisstjórnin segi að hún hafi tekið ákvörðun það að skoða málið ekki. Það eru gjörbreyttar aðstæður, gjörbreyttar, bara á síðustu 6-8 mánuði. Og það getur enginn stungið hausnum í sand og sagt hérna ég ætla ekki að skoða þetta. Ég held að við séum bara dæmdi það að skoða alla möguleika og alla þá möguleika sem verða til þess að halda uppi þeim lífsgæðum sem eru á Íslandi í dag. Mm-hmm. Við erum í ákveðinni hættu að þau breyti snarlega. Mm-hmm. Og stjórnvöld geta ekki hérna sagt því að við ætlum að geta skoða máli fyrir eftir 23 ár. Þá er það kannski seint. Þá er Jón ekki hrifinn af þeirri ákvörðun Seðlabankans að halda stýrivöxtum óbreyttum. Ég tel hún hafa verið röng og ég held að það verði líka mjög slæmt fyrir Seðlabankan sem ég tel að muni lenda í að hann þurfa að lækka vexti mjög hratt. Mm-hmm. Og lækkanar á vöxtum kannski 1% til 2% í einu rykk eru nú alltaf ekki trúverðuga fyrir Seðlabankan. Þannig að mér finnst það byrja full seint og það eigur hættun á því að lækkunum þarf að vera skörp sem eigur hættun á því að krónubréfin svo kollu sem hafa verið gefin út hérna, hverfi út úr kerfinu sem eigur þá hættun á því að hérna, íslenska króna veikist mjög rátt. Þannig að það er svona hægt að færa rök fyrir því að menn hefði átt að gera þetta með öðrum hætti. Tökum svona réttulokin helstu eignirnar ykkar og hvernig það er að ganga? House of Fraser? House of Fraser áttu mjög góð jól. Við áttum mjög góð jól í Iceland keðinni. Við erum sáttur við það sem gerðist í Mosaic. Búkar gekk vel, búin að tilgjanna tölur. Þannig að þetta er svona fyrirtæki sem samanlagt er velt einhverjum 600 miljörðum íslenska. Það er að skila fínum árangri. Og hérna heima gekk mjög vel í Vestlunni. Og hérna önnur fyrirtæki eins og Teimi og 365 gengur vel þó að 365 hafi tekið til í bókunum hjá sig. Þannig að rekstrar einingar, þessir sem eru raun að búa til kassið eða lausafið, hafa gengið mjög vel og þessi fyrirtæki sem við leiðum er að skila tæpum 60 miljardum í EBITDA á síðasta ári sem að vera nú að þykjast þokkalegt.
Hvar eru þið veikastir? Hvar þarf að helst að taka á? Eins og ég segi, við þurfum að hérna, við fórum við, það hefur farið tótt í tími þegar núna í ársbyrjun var að sigla FL í var og hérna, við teljum okkur að búnir að því. Og FL Group hefði farið í gjaldþrot, hefði þið ekki komið inn? Það hefði verið hætt á því, FL hefði ekki verið gert þessar breytingar í desember að félagið hefði þurft að fara í svona brunaútsölu og eignum. Jónas Geir segist tiltölulega bjartsýnn á framtíðina, en... Það hlýtur nú að vera þannig ef að bara til dæmis að hlutabréfamarkaði lækka sko, já, sem nefnast í 20 ára þjóðarframleiðslu. Þá hlýtur það að koma einhvers stað við og hérna, eitthvað mun gefa eftir. En á móti kemur að það voru margir búin að gera mjög vel á hlutabréfamarkaðan fyrir þetta hrun. Þannig að það hérna, kemur á móti. Eitthvað svona lokum sem ég ekki spurt þið sem þú vilt segja frá? Ég heldur voru að búin að reykja mig gagna þar, þannig að það ekkert eftir, sko.